níomh tUachtarán Gael Linn agus is mise riarthóir Siansa Gael Linn agus táid an seo sa Cheoláras Náisiúnta nocht do Craobhchomórtas na bliana seo agus sceitiméní chuile. Tá 8 grúpa óg an seo ceoltóirí ó cheann na tíre agus áránathe becheart marrá chomá agus iad a cleachta leo rihan lei agus tá méid cínta go méid ceolchorm gan scothagainn tróna. Cúrní bhrín is anam agus is seo í an grúpa Frioscaí. Táid is asra aon muid bailach lé ach táid chun riúna a henimiis. Chomórtas seaca bliain Gael Linn ar bun mbliana agus mar chuid don chomórtas sin bhí anáthas gur chhlach an tUachtarán Micheál D ó hUiginn go fonmhar lena ar gcuir le bheling an seo tróna sa Cheoláras agus tá méid a súil go maithne sé solt agus tainineh as an ócáid seo. Agus i chéad agus a duais mór agad. Tá sé go Gaeltachta na Rinne, Nuada.